mipingo yotumikira munthu kuthupi ndi mzimu. Akuluakulu a chipatala cha Mission cha Madisi pansi pa Archdiocese ya Lilongwe chomwe chimapezeka ku Madisi boma la Dowa akukuyitanani nonse kumwambo wa nsembe ya Ukaristiya yokhazikitsa nthambi yatsopano yoona za vuto la mafupa ndi minyewa, physiotherapy pa Chingerezi. Mwambo wa nsembe ya Ukaristiyayi idzachitika lachisanu pa 17th April 2026. Nsembe ya Ukaristiyayi ikuyembekezeka kudzayamba nthawi ya 9:30 mmawa, omwe adzatsogolere Ambuye Vincent Frederick Mwakhwawa, Ambuye mthandizi a Lilongwe Archdiocese. Chipatala cha Madisi chakhala zaka 64 chikutumikira mtundu wa Malawi. Akuluakulu a chipatalachi akutsimikiza kuti kuli akadaulo odziwa ntchito yawo pa vutoli. Iwo atsindikanso kunena kuti adzithandiza vutoli mosayang'anira msinkhu wa munthu, kuyambira mwana komanso achikulire posatengera zaka. Ku chipatalachi kukupezekanso jimu yapamwamba kwambiri, koma zonsezi pa mtengo womverera. Zina mwa zomwe zikachitike pa tsikuli ndi chionetsero cha momwe adzigwirira ntchito yawo akakhazikitsa nthambiyi ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri mukhoza kulankhula ndi abambo mfumu a Madisi Parish, Bambo Andrew Kholowa pa nambala iyi 0998 173 125, 0998 173 125, kapena a Kate Kaluwa omwe ndi amatroni a chipatalachi pa 0887 002 384, 0887 002 384, kapena Mr. Oswald Lunda, Hospital Administrator pa 0993 663 253, 0993 663 253. Tiyeni tonse tikachitire umboni za kukhazikitsa kwa nthambi yatsopanoyi pa chipatalachi. Andrei Magamaba, Amalawi wonse amene tasonkhana kudzera Alunta television kuti tikambirane nkhani zimene ayilowerera nkhani anthu atatuwo akunena kuti ndi bwino pakhale chiletso make isasamuke. Tidakambiranaso nkhani imeneyi koma nangasindi anthu atatu tsopano abwera poyera kuti asumira mthalika. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi ili ku court pamene tikulankhula pano kuti kumeneko kuti atawunikiranso malingana ndi malamulo a dziko lino kuti nkoyeneradi kuti no bungwe lisamukire ku Blantyre anthu atatu amenewa asuma kuti amthalika sodachite bwino. Timafunanso titawunikira nkhani ina kuti bungwe la Domestic
and the Vulnerable Workers Association limene ndi bungwe loyang'anira anthu amene amagwira ntchito zapakhomo. Iwowa timatero kuti ayi bungweli labwerako chabe ku bwalo la milandu mmene mukuoneramo kuti bwalo la milandu makamaka lowunika popitiriza ntchito ya mpingo yotumikira munthu kuthupi ndi mzimu. Akuluakulu a chipatala cha mission cha madisi pansi pa archdiocese ya Lilongwe chomwe chimapezeka ku madisi boma la Dowa akukuyitanani nonse kumwambo wa nsembe ya Ukaristiya yokhazikitsa nthambi yatsopano yoona za vuto la mafupa ndi minyewa, physiotherapy pa Chingerezi. Mwambo wa nsembe ya Ukaristiyayi idzachitika lachisanu pa 17th April 2026. Nsembe ya Ukaristiyayi ikuyembekezeka kudzayamba nthawi ya 9:30 mmawa, omwe adzatsogolere Ambuye Vincent Frederick Mwakhwawa, Ambuye mthandizi a Lilongwe Archdiocese. Chipatala cha madisi chakhala zaka 64 chikutumikira mtundu wa Malawi. Akuluakulu a chipatalachi akutsimikiza kuti kuli akadaulo odziwa ntchito yawo pa vutoli. Iwo atsindikanso kunena kuti adzithandiza vutoli mosayang'anira msinkhu wa munthu, kuyambira mwana komanso achikulire posatengera zaka. Ku chipatalachi kukupezekanso jimu yapamwamba kwambiri, koma zonsezi pa mtengo womverera. Zina mwa zomwe zikachitike pa tsikuli ndi chionetsero cha momwe adzigwirira ntchito yawo akakhazikitsa nthambiyi ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri mukhoza kulankhula ndi abambo mfumu amadisi parish bambo Andrew Kholowa pa nambala iyi 0998 173 125 0998 173 125, kapena Aketi Kalowa omwe ndi amatroni a chipatalachi pa 0887 002 384 0887 002 384, kapena Mr. Oswald Lunda, Hospital Administrator pa 0993 663 253 0993 663 253. Tiyeni tonse tikachitire umboni za kukhazikitsa kwa nthambi yatsopanoyi pa chipatalachi. Popitiriza ntchito ya mpingo yotumikira munthu kuthupi ndi mzimu. Akuluakulu a chipatala cha mission cha madisi pansi pa archdiocese ya Lilongwe chomwe chimapezeka ku madisi boma la Dowa akukuyitanani nonse kumwambo wa nsembe ya Ukaristiya yokhazikitsa nthambi yatsopano yoona za vuto la mafupa ndi minyewa, physiotherapy pa Chingerezi. Mwambo wa nsembe ya Ukaristiyayi idzachitika lachisanu pa 17th April 2026. Nsembe ya Ukaristiyayi ikuyembekezeka kudzayamba nthawi ya 9:30 mmawa, omwe adzatsogolere Ambuye Vincent Frederick Mwakhwawa, Ambuye mthandizi a Lilongwe Archdiocese. Chipatala cha madisi chakhala zaka 64 chikutumikira mtundu wa Malawi. Akuluakulu a chipatalachi akutsimikiza kuti kuli akadaulo odziwa ntchito yawo pa vutoli. Iwo atsindikanso kunena kuti adzithandiza vutoli mosayang'anira msinkhu wa munthu, kuyambira mwana komanso achikulire posatengera zaka. Ku chipatalachi kukupezekanso jimu yapamwamba kwambiri, koma zonsezi pa mtengo womverera. Zina mwa zomwe zikachitike pa tsikuli ndi chionetsero cha momwe adzigwirira ntchito yawo akakhazikitsa nthambiyi ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri mukhoza kulankhula ndi abambo mfumu amadisi parish bambo Andrew Kholowa pa nambala iyi
0998 173 125 0998 173 125 kapena Aketi Kalua omwe ndi amatroni a chipatalachi pa 0887 002 384 0887 002 384 kapena Mr. Oswald Lunda, Hospital Administrator, pa 0993 663 253 0993 663 253. Tiyeni tonse tikachitire umboni za kukhazikitsa kwa nthambi yatsopanoyi pa chipatalachi. Kusinga singa mzimu oyera kutitandisa kuyenda Archdiocese ya Lilongwe mu mpingo wa Katolika ikadali kati mwa ntchito yakudziwunikanso mothandizidwa ndi Mzimu Woyera, Akhristu kumiphakati, magulu a utumiki osiyanasiyana komanso mabungwe a mu Archdiocese akhala akusakatula kuwunikanso ndi kusinkhasinkha modekha momwe mpingo ukuyendera pa magawo a moyo wa tsiku ndi tsiku, chipembedzo komanso zachuma, ndi kupereka maganizo awo pamomwe akadakondera kuti mpingo uyendere kupita chitsogolo potengera mwayi omwe ulipo kale mu mpingo, nkhongono zomwe zilipo, ziopsezo zomwe zilipo, ngakhalenso zofowoka zomwe zilipo pakati pathu mu mpingowo. Tsopano yafika nthawi ya gawo lakuti mwapadera nthumwi za Akhristu eni yake zochokera m'maparishi onse oyimirira magulu a atumiki osiyanasiyana komanso mabungwe a mu mpingo wa Katolika muno mu Archdiocese ya Lilongwe ziwunikenso mwapadera mkota wa maganizo onse omwe adatuluka pa sinodi ya Lilongwe kuchokera kwa okhulupirira a mu Archdiocese. Kauniuni wapaderayo kapena kuti Synod Assembly achitika kuyambira pa 20 April 2026 mpaka pa 1 May 2026 kuchigoneka St. Kizito Parish ku Lilongwe, komwe nthumwi zoyitanidwa kuchokera m'maparishi ndi mabungwe a Archdiocese ya Lilongwe zikasonkhana kukagwira ntchitoyi monga kwakonzedwera. Mfundo zomwe zikatuluke pa msonkhano waukuluwu wa Synod Assembly zikaperekedwa kwa Ambuye George Desmond Tambala omwe ndi Archbishop wa Archdiocese ya Lilongwe, yemwe adafuna kumva maganizowa kuti amuthandize kugwira bwino ntchito yake pakati pathu. Tiyeni tonse tipitirire kupempherera ntchito ya sinodi iyi kuti iyende bwino ndi kutithandiza kuyenda moyenera ngati ana a banja limodzi la Lilongwe. sinodi ya Lilongwe. Kusinga singa mzimu oyera kutitandisa kuyenda Archdiocese ya Lilongwe mu mpingo wa Katolika ikadali mkati mwa ntchito yakudziwunikanso mothandizidwa ndi Mzimu Woyera, Akhristu kumiphakati, magulu a utumiki osiyanasiyana komanso mabungwe a mu Archdiocese akhala akusakatula kuwunikanso ndi kusinkhasinkha modekha momwe mpingo ukuyendera pa magawo a moyo wa tsiku ndi tsiku, chipembedzo komanso Timatero kuti we had a challenge technically. We are back to Zulo program live lero lachinayi pa 16 April in the year 2026. Ine ndine Moses Magawa ndikugwira ntchito ndi Hobson Kambeta tikugwirizana pa nkhani zimene tikukambirana madzulo ano kuti amthalika asumiridwa ndi anthu atatu pa nkhani ya kusamutsa bungwe lija la MEC kupita ku Blantyre. Mwazilandira bwanji? What's your reaction? At the same time, anzathu ogwira ntchito nyumba za wanthu amene anali ndi dando lidapita ku bwalo la milandu kumenekonso aumba khoma
iwo amafuna kuti munthu wa ntchito wa pakhomo akuti adzikhala ndi contract kumasayinirana kuti mmene ndayamba ntchitomu ndayamba ntchito date iyi ndizamaliza ntchito ndikazamachoka pano ndizachoke ndi pension kapena kuti ndalama zanga zopuma pa ntchito ndi madando kumeneko sadagwire iyayi. Timafuna titamva kuti kodi inuyo mwazilandira bwanji chifukwa chake mukuona mpando ndi mpando umene pamakhala judge amene amaweruza nkhani komanso kupereka ziganizo. Kodi ziganizo zimene zikuchitika pa nkhani ziwirizi mukuzitsatira bwanji makamaka anthu atatu amene asumira amthalikawa muli nawo cholankhula kapena achita bwino koma nanga iwo amene aomba khoma amafuna contract zichitika adzakhale ndi pension anaphi pa ntchito amafuna ndithu kuti ayi adzimveredwa zimenezi kuti akadzamasiya ntchito adzakhale ndipo ogwira ngati pension. Aombako khoma mwazilandira bwanji zimenezi? Tione anthu ochuluka kuti kodi ndi ndani tsopano ali pa line. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera abwana, mwaswera bwanji? Bwana ine ndaswera. Perekani maganizo anu ndikuti kumeneko lanu dzina. Maganizo anga tu pa nkhani zimenezi angopita ku nkhani ziwirizi. Mukwanitsa? Ndikwanisa mwa simangati ya pachala yongokhuthula usachita kuomorai. Tachitani momwemo ku tanki abusa kuti timve akandaya muganiza motani pa nkhani ziwirizi. Pa nkhani ziwirizi powakanira nyumbawo sadala kwise chifukwa milandu ikadachuluka kwambiri ndipo chochulukira milandu wa ntchito wa pakhomo ndikuona ngati ndi osakhadzikika. Pokhala osakhadzikika myezi 9 iye bweza kufunapo kenakake iko kusonkhanisa kwa chibwezi kukhala kuvuta. Ndiyimire pamenepo mwansima ngati pachala yongokhuthulayo tibwere kwa anthu amene asumira muthalika. Wasumira kwa wamuthalika ndikuona ngati nkopanda tanthauzo chifukwa iyeyo muthalikayo abwana muthalikawo apresident amuthalikawo ndi bwana kuma office yonse akuno ku Malawi. Panalibe chifukwa chona kuti apite ku office akapemphe bwanji ndisamuseli kululi ku Blantyre bwanji ndisamuseli kululi ku Blantyre asizoona. Monga sonda manager abwana chakwera former president ulemu wawo. Posamusa likulu limene li ku Blantyre kupita nawo ku Lilongwe. Sadafuse office ina iliyonse. Ndikuona ngati ameneyo akavomerezedwa ni mwayi wawo koma ndikadakondaso akadakanira monga akanira awawa. Chifukwa palibe chifukwa chokafusira kumbali ya maofisi amenewa. Mawu angomaliza mungu ndikomera mtima. Kamuzu ena chadane na pompo adayika ndondomeko kuti mzindu wa Blantyre kuti uzikhala ndi malonda usakhala upepuka maofisi awakhale ku Blantyre. Maofisi awakhale ku Nzuzu Capital Hill ndi zina zoterozo. Maofisi awakhale ku Zomba, maofisi awakhale ku Nzuzu. Cholenga zizibalansa kwa kungotenga maofisi onse kukasiya ku Lilongwe. Idali sankho kupha ufulu anthu ama business aku Blantyre. Pamene paja sipabwino pobwezereza likulu akufuna zibalanse ku Blantyre ziziyenda, ku Zomba ziziyenda, kunoso ku Lilongwe ziziyenda, ku Nzuzu so ziziyenda. Osati osakhale malo amozi muzina loti ya ndi pa center. Ukoso ndi center anthu akumwera panoso center anthu apakati kumpoto so center anthu akumpoto ziko mukwambira bwana ambuya akudaliseni mukhaleni mazulu abwino abusa akandaya mukhaleni osekopambana ku tank kuperera kumva maganizo anzika tikhala nthawi yofinyika kwambiri. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaino. Ndaswera maseko mukuonera TV. Ya. Tsopano nkhani ziwirizi mulipo ndi chonena pa nkhani itiyo makamaka madzulo ano. Ineyo ntenga kwa ziwirizi kwa mamwasa chedwa. Chitani mochita mwa bachala amene atakhuthula nsima amaseko muli ndi floor. Ineyo ndiyambire kumene kusimako. Okay. Amenewa zimene amafuna zinalingati zija za phungu. Kuti phungu akapuma azilandira pension ndipo andi pamwezi azilandira ndalama. Aphungu amafusira ntchito kwa ife. Chimodzimodzi ine ndikafusa ntchito kwa bwana. Bwana ali ndi ufulu kundichotsa ntchito ngati mmene timachotsera aphungu kuyikapo wina wanyuwani amene timaona kuti munthawiyo akhoza kutithandiza. Ndipo bwalo paunikira kuti anthu amenewa pasakhale china chake chokha ngati kuti iwowo zimene amafuna zitheke ine ndiona ngati kuti jaji amenewa anaganiza mwanyuwani. Ndichokeko kumeneko apo pokhoza jajiyo.
chabwino ndibwere kwa president timanena kuti munthu oti amasuta chamba sinde kuti tamuona ali ndudu kumanjayi koma popeza kuti democracy kumalawi kuno nzoyenera munthu ukasumira bwana ako pasimene yoganiza ndiye popeza paja kudakhazikitsidwa cannabis tisanabati samadabwe zinazi chifukwa chakuti chamba chidalolezedwa kuti malawi muno chizilimidwa ndiye anthu wena akumamwera kuti usakaniza chamba chija nditi umwa ndena akachoka kunyumba kwakuja kupita ku office zimene aganiza nzachamba chija nzosatheka president kumusumira atalamula kuti chakuti chichipite kwakuti anatani kusumira president munthawi chamagawa chimanga ija kuti wanthu asapate ineyo ndona ngati kuti ndichikonga kwambiri anthu amene wamwena amasuta chamba sindiwadziwa kuti ndandani amene anakasumira presidentiwa amene wena ndikukhulupirira ndithu kuti ndudu amasuta ndiye munthu sikuti ungangotsuka tikasumira president popeza alamulo onena kuti ofesi ipite kwakuti amatero adatani kumsumira kamuzu achotsa likulu kuzomba kubweretsa mulilongo atani umusumira kamuzu nkhani ngati imeneyo chifukwa ndi chimodzimodzi kuchotsa likulu la dziko kuzomba kubweretsa mulilongo andi maofesi amene wachikhalire ndithu analiko omweko ku planta yako ndiye chifukwa cha anzathu aja amendetsa uyipa dziko aja ndi amene adadzinyamula zinthu zija kuti zibwere mulilongo komano anthu ophunzira oganizira kuti maofesi awawa sakufunika mu mzinda wa site ipite kumene idalili kale ine naona ngati kuti anthu amenewa ayiwala kaya nda Malawi kaya sa Malawi ngochita obwera ayiwala chimene iwo ali ndipo akamaya nkhola zimene zizine ndunena kuti ngati mchamba ndibwerezeso mmeneko ngati mchamba chimene akusuta anthu amenewa ndiye chakwereka komanso boma ili lisamaleko mbiri ndi majaji plus maloya ndi amene akuononga dziko linoli ine ndithere pamenepo usiku wabwino maseko soma kwambiri pitera kumva maganizo anzika timatero kuti mpando ngati umenewu wafotokoza kuti ogwira ntchito mdziko muno makamaka amene amakhala kuti agwira ntchito za mpakhomo iyayi sikuti azilandira pension palibenso zosainira contract malamulo sakulola zimenezo anthu atatu asumira mthalika pa nkhani yosamutsa likulu kupita ku likulu la MEC kupita ku Blantyre mukuti bwanji madzulo ano maswera bwanji taswera maswera bwanji mr ayi ndaswera nthawi yanu yayambapo amadera ukasungu mukutola nkhaniti ndiwuze kwambiri chifukwa kubwesera matopiki amenewa okay ndimaganiza unawo kuti nthawi zina zake tizamba katalingalira komanso kukhala ndi umunthu tisanapange chiganizo ngati dziko ngati Malawi chifukwa maofesi ameki alipo hello ndikukumva ndithu ukutsatira alipo ndithu ku Blantyre kuja maofesi ake okhazikika china chilichonse chinali ndi malo ake okhazikika kaya housing ja makra chilichonse chinaliko chosamusira zinthu zija ku Blantyre ukakhazika pa rent kunali kuononga misonkho ya Malawi zinthu zija zafika kena kono ndikuganiza kuti ayi zibwerereso kumene zinali ndikuononga kukha kwa misonkho ya Malawi komano chifukwa choti zinthu zija zinali kumalo kumene akunena kuti zipiteko zikwena zingobwera zikakhale pa malo akewo chifukwa maofesi ake kumalo kuja alipo kale ngati analamula president iwo achenda kupita ku khoti kuja kuti nkhani yakanyika akwena ngosatira palibenso anthu ena ake khati mudanda anthu andale kuti pakana nkhani kuti pakana azionongaso ndalama misonkho ya Malawi maloya azipita kumene kuja azilimbana ndi nkhani ngati iwo azikumana majaji ndiona ngati ziko ena pake tikwena tingokondana ngati ziko tingoyang'anana ngati anthu a khomo limodzi ngati anthu a nyumba likhomo limodzi kuti china chake chikavuta nyumba muno chikhuza kwena aliyense anthu paziko lathu ndikuyenda m'mavuto ndi mavuto akulu sentha yoti tizikangana umalimbiana zinthu achipite uku achisapite kumene kuchikhale pano litithandiza chani ngati analamula kuti chinthu icho chisamukire kumene chinali chipite basi
ngati sokuli zinthu zinake zimene zinasamuka kuchoka ku Blantyre ku Lilongwe kupita ku Blantyre zichokenso ku Blantyre zipite ku basi chonse chikhazikike mmawa pake koma kuti tiziti lero aya chakuti pange tikulimbirana tokha pene kaziko kakang'ono kalenkale koma kumalimbirana zinthu zoti chinthu chikachitika chimakopera aliyense mwina atu akanakhazi limene anasamusira chakwera maofesi amene ku Blantyre kufikisa pa Central Region ndikuwira iwo aja amene anawinira anzawo bwezi kuti azathandiza komano ngakhale maofesi aja anasamukira ku Central Region taona president amene amakhala ku Mangochi akutenga mpando akuchita kusesa mavoti paliponse kusonza kuti zilibe meaning ene zinthu zijawo zitakhala kumpoto kazikakhala ku Eastern Region kulikoseko munthu wowina amawina nde ndikalima ndi topic nkhani kubomako ngati mukutimva takupanga chiganizo chimodzi pasakhale swino makatengaso chileso wina wapita ku khoti chani zinthu zopeza kuti sizingatithandize zizingotidyera nthawi pankhani ya yoti munthu wogwira ntchito pa khomoyi ndimaganiza ngati kuti akanalolako pang'ono kuti pakhale munthu lamulo chifukwa anthu aja amazunzika mmakomo muja munthu akanaza kuti iye wantchito ya pakhomo amagwira ntchito ina iliyonse imene yachitika pakhomo angakhale yachitika usiku timaziona tikamakhala mipandamo madzi athu ovutawa madzi akayamba 12 koloko ya usiku timadzuka ndikukadzusa munthu wa ntchito madzi tuku ayamba inu mukugona kuti akugwira ntchito anthu amene wawa tatali kuti alengalire siwonse amene akanakwanisa kufikira maofesi yayi komanso sizingatheke kuti alesi akhale maofesi nanga ntchito zinazibweza kumagwira ndani nde musatahiretu anthu ngati amene wawa fanda anthu amodzi so amene akusamala mabanja mmakhomomo kukamba chilungamo ena azimayi wanafika pa bosi redi samagwira makala samagwira mbawula samadziwa kuchapa amachapa ndi azimayi omwe aja ndiye mukafulatira kuti ayi amenewo alibe ntchito osapasanso contract ndikumukhala ngati kuti anthu ena mukuasala dziko lindi lomweli tete ndikondani tathokoza maganizo anga ndi omweyo Mr. Magawa tathokoza kwambiri umva maganizo anu mkhale ndosiku wapambana ndikuwa kumva maganizo anzika madzulo ano pa these many stories kuoneka kuti sitikanazisiya mukutenga nkhani chimadzulo ano pa line apa dzina lanu kuno ndi kwa Chimwaza kudowa kwa Chimwaza takulandirani tipatseni maganizo anu muli pa nkhani iti ine maganizo anga ingupita kwa president amene asumiridwa okay chimene chalakwika pa nkhani kuti anthu asumira president mwina akadakhala namiwa tikadadziwa kuti nanamiwa kupatengera kuti mwati anthu atatu zikuoneka kuti akadatchulidwa mayina mwina zikadakhala bwino chifukwa apresident watchulidwa dzina amene asumiridwa osuma sadatchulidwe dziko lino looneka kuti ufulu wa violence nkulu anthu amene acha zimenezi zimafunika kuti adziwike chifukwa afuna alisokonezesa malaika ifeyo sili mbali ya anthu atatu wayi tili ku dziko la Malawi kusutsa bungwe la mmeri kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe panalibe zovuta zina zilizonse koma ndi kuti pali zina zake zimene zaonongeka ku Blantyre ndi apresident ataona kuti mmeri isamukireso ku Blantyre pali zina zake zofunika zitakwezedwaso kumeneko chifukwa kuchoka ku Blantyre kufika ku Lilongwe anthu adzakhala palenti munthu uchoka pa nyumba yake nukakhala pa nyumba yolipira mwina nkutheka kuti anthu atatuwa nyumba zimene akukhala mwa mmeri mu Lilongwe ndikuti ni zawo olukana kuti ndalama zawo zichotsedwe zimene amapatsidwa talenti ganizo losamutsa mmeri kupita ku Lilongwe ni labwino kusiyana ndi zizuchilikasi chabwino ine maganizo anga nalero tathokoza kudowa kwa Chimwaza kuti nanunso munatenga gawo kupereka maganizo anu mukhale ndi usiku wabwino pitirira kumva maganizo anzika pa nkhani ziwirizi mpando wake umakhala umenewu pamene pamachitika ziganizo za dziko lino kuti kodi tichite bwanji ndi nkhani yoti wantchito wapakhomo adzitha kukhala ndi pension kapena umakhala posayinirana ngati contract
ayi zaomba khoma ku bwalo la milandu. Maso anthu atatu aonetsa kuti pakhale chiletso akuti izizi zinachita a president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika zophwanya malamulo akutero, zophwanyiratu malamulo. There is no way akhoza kuyima basi nkungolamula kuti ayi bungwe nyamukani muzipita ku Blantyre. Anthu atatu asumira Mutharika. Mukutengapo iti komanso kwa chill reaction. Mwasula bwanji madzulo ano? Hello. Yes bwana, yankhulani beni. Mwasula bwanji? Well, mwasula bwanji pa line up? Ndili bwino ni muli bwanji umeneko? Ndili bwino. Dzina kumene mwatiyimbira? Ineyo ndine Precious Banda ochokera kuno ku Lilongwe Kakabudula, koma ni mafani pemphe kuti Mungu andikumbutsa kwa mutu wa lero fan program munayipezera pakati. Anthu atatu asumira Mutharika kuti si bwino kusamusa likulu la bungwe la MEC kupita ku Blantyre. Ati nzophwanya malamulo zimenezi. Nkhani yoyamba ndi imeneyo. Yachiwiri, anthu amene amagwira ntchito nyumba za wanthu amene amatumikira pa khomo adali dandaulo ku khoti uko kuti atatunikirani tizikhala ndi contract komanso anthufe tizilandirako pension tikamaliza ntchito, koma kumene kuzaomba khoma akuti zimenezo sizololedwa m'malamulo a dziko lino. Mukutenga nkhani iti? Ineyo ndiyambira nkhani yokhudzana ni bungwe la MEC. Iwo Mutharika boma alamulira vipyodo timati vipyodo vimene popo ifukwa iwo amasiyana kwambiri zochita zawo ni malemu Professor Bingwa Mutharika, chifukwa iwo zinthu zambiri amafuna kuti zikhala mbali imodzi. Amayiwala kuti anthu akumpoto kuti akapeze maservice amenewo amayenda mtundu wautali, ndipo mafunika iwo aziganiza mbali zonse kuti zinthu zikakhala chigawo chapakati amafupikitsa mtunda kumbali yakumwera olosa anthu akumpoto. Ndipo nalibenso chifukwa choti azilimbana ni ma social service ngati amene akuluakulu umakokera ngati kumwera cholinga kuti anthu akwawo azisangalala. Taonani apa alimi adalowetsa zinthu zochuluka kuminda yawo, iwo ayika milengo yokomera anthu akwawo kuti chimangazi kula ifa choti salima chimanga kumene koko. Ndi zimene achitazi akhala pang'ono ife ruwerengera zaka ameki akhaleko kuno ku Blantyre asapite. Iwo ni president wa dziko lonse la Malawi amafuna kuti azilenga ngati alamula chigawo cha mbali imodzi yokha ngati ife libe president, chifukwa chiganizo chilichonse chimene chingabwere chiyipira anthu apakati pano ndefe zimene zilunyasa kwambiri. Chifukwa yone kuti president akakhala pa mpando safunika aziona mbali imodzi aziyang'anira wonse ngati ana wake. Iwo waso akadankhulapo zoyanjanitsa chilumbikitsireni cha iwowo palibe mawena yonse amene adankhulapo ndedziwo panopa lidabalalika chifukwa zochitika zawo za iwo. Ndilimo kuthokozaniso amamidiya onse dziko lino ifo inuwo nimene mmeka chilungamo patsogolo ife zinthu zina zimalivula kuti tizizindikire, koma mawayilesi akuluakulu makanema ngati ino limakuyamikirani kuopsa fangati kuli anthu amene matsata democracy ipititsa patsogolo ndino amawayilesi. Popanda inu democracy kozokhala yoti yatheratu singakhaleponso fa yoti inu mmathandizira magawo ambiri. Tudziwa kuti pali ma radio station ni ma TV station ena amafuna kuti azipotoza nkhani umatenga chilungamo machika kumbuyoku, koma chiro choti anthu azidziwa kale zinthu zimene zikuchitika pa ground. Ndi a TVP awawo atenga lipoko ayika m'makulu, ndi lipoko limene lili lichoka nthawi inake musipi ibweraponso pamene papa akaruwa mene muja adaruwira muja ifeyo pamene popo zikuliwawo kwambiri zimene achitazi. Ineyo ndine Precious Banda ochokera kuno kusalu ku Lilongwe. Tathokoza kumva maganizo anu a Banda, mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo anzika yathu nthawi ndi kuthamanga. Well, it's about 10 minutes kuti tifumuke, I'm sure so. Well, timve maganizo ena apa palaini pali ndani. Mwasula bwanji? Ndiye kuti nthawi yathu yapita. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji?
onse chimodzimodzi akumvetsera TV atayankha phone imaonetsa kuti ababa andiyankha. Let's agree. Tiziyendera limodzi. Palaini titolena mwaswera bwanji? Maswera bwanji. Ndaswera bwana. Dzina kumene mwatimbira? Ine kuno kunkotakota. Dzina kumene mwatimbira? Ine Legani Kazembe kunkotakota. Perekani maganizo anu muli pa nkhani iti. Ine maganizo anga ndimafuna niperekere pa mutu amene anthu asumira president. Chabwino. Ine naona kuti anthu amene osadalawika. Oho. Sadalawika chifukwa masevisi amene akakhala mbali modzi amabwereka anthu ena amene tili kutali ndi masevisi. Okay. Mwachitsanzo masevisi amene a president amosamutsa pali masevisi ngati ya Manebo, Leki, ndi munthu ali kumpoto kapena ali chigawo chapakati afuna apise masevisi amene aja auchoka kuno ena mtundu utali kupita kumwera. Ndi bwino masevisi aja akanakhala kuti mwina ena akhale ku chigawo chapakati ena kumwera. Ndi kuti amene akumpoto akamafuna kuti afike kumeki asavutike nonda chinthu naye chitanda. Chabwino. Zimene zikhoza kuthandiza kwambiri unena kuti dziko liyende bwino. Koma umakhamira kuti masevisi osofunikira akhale mbali imodzi pofuna kupanga kuti akuti apange ndalama koma supanga ndalama kubwereka anthu ena amene amachoka kutali sapeze masevisi. Tithokoze kunkotakota kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Well, pitira kumva maganizo anzika pamene nthawi yathu ikuthamanga kwambiri. Mwaswera bwanji palaini apa? Munoka inuyo. Ndaswera lanu dzina kumene mwatimbira? Ine ndakumvani bwino mauje na wilo onsewo. Ina chichonse ndachimpesa ndine David Oni ndikuimbira kuntambanya makucholo kunoko. Perekani maganizo anu muyiwandikirenso foni mumveka pansi kwambiri. Sindi kunena monga ngati wakucholo chifayoti apopesa ndakucholo ayi. Komano maopesa ameki akwene akukhala ku planta ifayoti anachosa planta kupita kulilongwe. Kodi onsewa amene achosa planta kupita kulilongwe sana asumire bwanji kuti atenga opesa ameki kwesa kulilongwe. Kadafuna zosumazo akambe asumira achakwera amene atenga maopesa planta ukasiya kulilongwe. Iwo anabanga atakwera anabanga monga president apitanso abanga monga president. Yesu nthanda uzaona kuti apitawo akhonza chifukwa akusata malamulo amene amakhalira. Palibe ifayona kuti munthu akambochoka kuja akamusumire president munthu wache munthu wa misalaku. Popesa ni munthu woti akasumirwe ndekuti anthu ndiogona. Koma chimene chapanga popesa safuna kuti anthu azunzike ya. Mapesa ameki anachoka planta kupita kulilongwe abwererenso planta kumwe kuja. Kadafuna akamusumire ngaichakwera. Tindu lena fayoti kapena ena yankho amodelo ya kumano onsewo limena makwirira apingu malemu mupesa pingu amuthalika maopesa oso anapesa anasiyasa uku ni mmene maulindo akuyendera chifayana munthu sana asumire sana yonse maopesena ikakhala iyo nakuti wawo ntchito achilipidwa kapena azilanda pension izoona kuyenda kulandira pension nanga akapera pantchito panga pase chikuka misozini ndani ndichabwino. Chabwino. Ine maganizo anga ndamene. Tathokoza kumva maganizo anu kucholo mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo please nthawi yathu ikuthamanga. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ayi ndaswera tizichita modusa pang'ono chabe. Dzina lanu kumene mwatimbira maganizo anu ali pa nkhani iti? Ine ndalikita ndochokera no Nchisi. Maganizo anga ndiona kuti anthu amene akasumira mthalika sadalawikitse kwenikweni chifukwa chakuti pena pake ndiona ngati welfare ya munthu sakuyiganizira bwinobwino. Imagine pano pamene afike amatransport munthu achoke kuchitipa afuna maservice ameke akafika ku Blantyre makla ayisamutsa mopesa ambiri akuluakulu aboma akuwasamitsira kumwera and siti zoti zikutanthauza chani ku dziko pamene akusamutsa maofesi akuluakulu aboma amene amake mu Capitol Hill muzinda wa Lilongwe amene ndiofikika kwambiri ndi madera osazunguka kumalawi kunoko. Kafuna achoke kuchitipa pamene ungafike ndi ku Lilongwe osati achoke kuchitipa akafike Blantyre ukafuna ofesi zameke makla akuyithawisa. Bwana mu Lilongwe muzimakhala kuti ndi pafupi pamunthu akhoza kusanje abwera ku Lilongwe achoka kuchitipa abwera ku Lilongwe at least
imagine pano pa bwana ma transport imene afikira nkumpereka mmalawi oti akuvutika kale kumene kuzitaza akatangosiya kuti mmene zilili central region ino mafesa akuluakulu aboma ndi capital hill imene jayo zizikhala choncho komanso pomuyang'ana welfare ya munthu amene akuchoka kumpoto kuti afike ku Lilongwe kufuna maservice amafesi ngati amene so munamvetse ferilibelo yati ngoti chabwino koma to be honest sizoyenera ende aisekonda anthu amene akawasumira president ifo nkhani sikuti angane kuti akasumira ndani koma kuti chinthu chimene akasumacho chipindulira modani anthu ambiri mu dziko. tathokoza kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika nthawi tikutero kuti soon tikhati kutseka komabe tili ndi kanthawi. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwino, mwaswera bwanji? Bambo anga ndaswera. Ndikuti kumene kudzina kumene mwatiimbira mtomo uku kuchokera ku Mchinji. Comment yanu ili pankhani iti? Andaiva kwambiri. Woyamba ndinena kuti chiganizo chosumira president nchosenera. Kulengera makhala ndi mphamvu yoteroyo. Okay. Komabe anthu nkutheka kuti zachitika chifukwa cha wengana chiganizo chimene chitachitika. Kumale kuno kuzooneka kuti anthu sitisiri okozika kutukula dziko lathu. Chifukwa tingoyerekeza kuti tili ndi chisankho ndiye anthu atenga mali zathu yoka kumpoto achokeso mali zathu pakati tipenda ku Blantyre. Ndalama zimene zingaonongera za transport zingati. Ndiye titenge kuti so meke yomwe ili kuno ku Lilongwe akumpora abwere pano pakati aku Blantyre so ndima kusoga region isacho kumene kujabwere pano pa chigolo pakati pa Lilongwe. Zioneka kuti makosta amene angakhalepo ndiwosiyana kutalitali. Ndiye chinthu chambiri nkuganizira kuti kodi zimene tikhozoononga ngati dziko misonkho malani ndiyotani yochuka motani tikatenga bungwe la meki kulitsa ku Blantyre ndikulemetsa kuti ikhale pa Lilongwe. Chinthu china chimene organizera nchona kuti ngatafuna tukule dziko amene dera la ku Southern Region ku Blantyre foti bwina meki kumeneko itengetsa kuti anthu ena azikhala ngati apanga chitukuko kapena akukhala pakati kutsogolo kupanga chitukuko kumene kucha. Kuli kukotani kungoganizira chitukuko china chimene chikhozothandizira kuti Blantyre itukuke zani kuti atengeso bungwe limene lakhazika kale pakati lokomera mbali zonse kupanga zoti anthu azigwiritsa ntchito pafupi. Ndinoona ngati dziko lathu silokozeka kuti litukule komano tutsogoza ndale zimene sizingatukule dziko. Tiyamikire kumva maganizo anu ku Mchinji mukhale ndi usiku wopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika on these two stories mukutenga nkhani tipalaina apa mwaswera bwanji? Taswera kaya mwaswera bwanji amakawa. Ine ndasweratu ndikuti paja kumeneko lanu dzina. Ndine Bob Fly kuno ku Machinga kwangokwe. Kwangokwe mwatola nkhani iti ndipo comment yanu ndiyotani? Ndikumva ndithu mandemanga zosiyana-siyana koma chimene tingakumbukira Malawi ndichoti dziko likulu la Malawi linali kuzomba ndipo linasamusidwa kupita ku Lilongwe. Inangosala kuti mwina anthu achigawo chakumwera imadalira Blantyre kuti mwina tili ndi zina zasalira ku Blantyre. Ngati apresident wopuma Lazarus Chakwera anapanga chiganizo kusamusa meki, kusamusa prison, kuzomba, anasamusa zinthu zambirimbiri. Mwachiziwikire nkuti alisankho loti mwina kumwera kusakhale chilichonse. Ndeti kama mapresident athu akamalamulira dziko mwa njira imeneyi kuti mwina dera lina lizikhala ngati ninja ndi kusaganiza mwanzeru. Kotero kuti ngati kuzomba kunasamusidwa likulu kupita ku Lilongwe. Anthu akumwera sitiziti kaya ndayi imeneyo mwina mphamvu za democracy kuna alibe. Panalibe kudandaula kwina kulikonse twati maopa nthawi imeneyi inali ya chipani chimodzi inali ndi mphamvu. Komano kuti choseraso zinthu zina za ku Blantyre kuti zipiteso ku Lilongwe. Mwanjira ina ndi kuti maregion onse akhale ngati opanda china chilichonse koma ku Lilongwe kokha. China chilichonse likulu lili ku Lilongwe, maministry onse, maofesi, madepartment akuluakulu ali ku Lilongwe. China chilichonse chingopita ku Lilongwe. Tikaneneka Malawi ngati dziko tisamaganize ndale nthawi zonse. Zinthu zomvesa chisoni ndemanga zimene tikuzimva kuchokera maboma ena zikuonesa kuti ali pa nkhondo ya ndale.
zomwe zofa chisoni komanso zolimisa dziko ngati Malawi. Dziko mokwambira amagawa. Athokoza kumachinga mkhale ndi usiku wopambana. Dziko mokwambira ma. Kupitirira kumva maganizo anzika ticheka pompano usachita mochedwa kuimba foni. Mwasula bwanji? Bwana palaina mwasula bwanji? Utachotsa atsogoleri Amuhango. ndine Muhango kuno kuzuzu. Mwayambira pati kuzuzu? Apana ine choyamba ndikuseka. Chifukwa tukanga kuti Malawi ife tikadali moyo uja wachikale wakamuzuza. Zoti tili mu democracy ayiwala Malawiwa. Nkanina yapa mwamba pa iyi ndiona kuti galu walumambuya ayo to pamene. Galu nduti mbuyaje nduti? Iyayi. Mbuyake walumidwa ndi galu wake yemwe mwina chicho cha bwe ndikambe choncho. Chikumini kwezi tukamba nkhani ya ku Mexico. Poyamba ndimafuna ndinene choncho kuti Malawi tiyentipuzire kuti nkhani ya democracy. Ndipo palibe chifanyo lisi kunena wina kuti wachamba kapena wachani ayi. Democracy azatu kunjava amene anayidziwa. President katwalonjeza kuti apanga chinthu chakuti chinthu chawakapangikwa munthu wamba kapena kulawa antibatoka mnanga president kukampitisa ku koti kuti adatira mizo dati pangira chakuti sinapangike. Tsono kuno kuti kadalizo president zakamuzo zija zoma chisamanta ulemu wabodza uja kuti ola kufinyeni kumangovomereza. Ayi ine anthu awasandala kuisa anthu amene anapita ku koti ukasoma kuti sajitike sana kuisa that is democracy. Ndi mmene democracy imene kuyendera chonchi. Munthu amene sana chite bwino asumiridwe no matter who is who. Palibe munthu ali above zero. So timafuna nene kuti dana ya kuita pang'ono okasomawo. Chifukwa ndi malamulo kuti kusumidwa kwa wina aliyense amene wala kuisa. Ndipo ngati kuli kusumidwa kone kuti akatanthauzire malamulo sana kuita pang'ono komwe koma nzatu amene nimangofuna ndi wakonze chikewa. Ndiajaunena kuti ayi jeni kuchapa ayi safike pamene pa Malawi. Tena ngati ino simukuzindikira. Ino amene simukuzindikira ndamene zimene mazichazo ndiye amene mukuchira akuchira zimene. Kwa sizoona kuti munthu akuite exercise a democracy. Ine democratic government palibe sanko, palibe wankulu, palibe mwana, palibe chani. Aliyense ndi ufulu ofanana. Okapokhala mulo litawauza kuti ndi mmene zilili. Ndiye ndiwatsutse kwa zangu please sonde. Ifekta mento nina nisazenge kuti ine ndino ozindikira kwambi kusiyana nsanga. Kapena zanga ngofuta kwambi kuti ine ngomu na ine the democratic government impatse mkali yense mwayo oyankula za ufulu wawe ngati wala kuita amalamulo akwilepo ntchito. Chachiwiri azati amene yakukapa za kukiki nawa iya hawa utenti kwasi yawa mmadziwa aliyense amakhampo olira apodyera mbuzi so imaja pamene wabangirira ndiye munthu akufuna kuti azisadzidwa nawonso ndi wanthu ndeti chachite kuwataya kwambiri kuti yayi zimene zozo indawo makoma koma nangasiku nakuyesera ukamayesera tumapata njira iliyonse koma nkhani yakumekiyo ndi yabwinobwino palibe socho yakuika okasumawo asichita bwino komanso zimene ufunda kwamba anthu zonzeka bwino kwambiri si zonse ziti ziyemekha kwa blood tie si zonse ziyemekha kuliongwe yayi paliso zina zimalina kukhala malo ena kumene kuli zinthuzo zikufunikira kuti mwina zimene zimachokera kapena zimalimidwa ndezi nokhala choncho ndithu nimafuna ndikezepo pamene popo ife kuno kupoto kuno tisitiri achichonse fika zambiri timazipangira toka ndiye sitiri aboma kuti tipange chakuti tirikota ziyakuno kumpoto timazisukula toka azatu azili mbano koko ife ife ngati tuzida toka kuna tsogolendi ndikeze pamene Amuhango usiku wabwino kunzuzo. Ndikoma kwambiri. Waro kupitirira kumva maganizo anzika in 2-3 minutes ticheka program. Masula bwanji. Masula bwanji. Ndasula bwana. Ndikuti kumenepo? Kono ku Monkey Bay. Monkey Bay lanu dzina komanso maganizo anu ali pankhani iti. Ineyo ndi Kennedy Katikwiri. Chabwino. Naneko ndamva zimene anzanga akuyankhula. Koma ine ndikuona ngati Amalawi tikuyenekera ati tegule maso mbali zonse ziwiri. Kumene tikuchokera ndi kumene tikupita. Thandizeni kuti maso atseguke. Kumene tikuchokera tiziwe kuti tikhoza sungabe mbiri ya dera limene tikuchokera. Blantyre ngati koyambira kwa kukhala ndi matauni Malawi muno
ndekuti sili kuyenera kumusiya kukhala wopanda ofesi ina yake ya nthambi ya boma yayikulu. Sili kuyenera kukhala kupanga choncho ayi. Zinthu zimene zingakhale zoti ndi nthambi zazikulu za boma zimene zikhozokwanira kukhalabe ku Blantyre zitithandizira kusunga mbiri ya Blantyre. Kukhala ndi capital city ku Lilongwe sizikutanthauza kuti zinthu zonse zazikulu za nthambi za boma ndekuti zipite ku capital city. Taonapo maiko South Africa, you go to South Africa, capital city Pretoria, you go into Johannesburg, mupeza zinthu zazikulu zimene boma likugwiritsa ntchito. That's not news. So ndikuyenera kuunika kumene tikuchokera ndi kumene tikupita. Ngati tikufuna kutukula madera amene alipo, ndikuti madera oti kamatukula sitikuyenera kuchosa mu mbiri zimene zasunga deralo. So zinthu zambiri zakuno kwa kwati kumalawi kuno zinayambira ku Blantyre. Nanga tikuchisamusa sitikuyenera kusamusa zonse zazikulu. Ayi, tikuyenera tisungebe zina. So tikamati anthu afuna kuti zisunge zinthu mu Blantyre ndekuti munthu walakwisa tipite tikamusumire akoda agogo kumene kudali agogo ngati kudali nyumba yayikulu tasamuka ife ana takamanga tsidya lina zonse zichoke kwa agogo kukhale kuchire. Ayi ndekuti agogo tasumire. Ayi tisasumire. Zimenezo ndilegweko kamuti omwe chitukuko chabela ifeyo kuno kumalawi tikamatenga Blantyre mwina Blantyre akanakhala ndi dzina lina la chichewa. Koma pali panopa isi Blantyre ali ndi history yake and mmene muja anthu akafika ochoka m'mayiko mmene ngati mmene kuli Blantyre ku UK kuli Blantyre akafika kuno kumalawi Blantyre apeza muchanthu chachikulu angoteza mahotela apoka apeze mu nthambi ina yayikulu ya boma kotero kuti ine ndikuganiza kuti amene anakasumawo ngati akanira achita bwino. Yangane madera ena bweresani chitukuko ku Monkey Bay Nyowani koma zakale zimene zikhozothandizira kusunga mbiri ya zinthu zikhale madera mwake kotero kuti meki kuibweza kudodana ina sinaone cholakwika. Tathokoza ku Monkey Bay tamva maganizo anu. Zikomo. Well, titenga mozo maliza program ino kuti ticheke palaini palindano maliza apa. Ine Juliet Mkandawire. Amkandawire mukuti bwanji madzulo ano? Ine ndifuna kuti ndilowe kwa magawa. Poyamba ndifuna ndiyakumbutsa Malawi. Kuti tisanene za kamuzu poyamba hayi. Kamuzu tuinali one party system. Komanso ena wamwina ndi ana. Akula sapadziwa wayi kamuzu anasintha kuti likuishoke kuzomba libwere ku Lilongwe. Kunali koti anthu onse tizifikira palikulu pano. Maofesi aboma chayanyakulu akhale pa Lilongwe. Kuti anthu akumpoto, anthu akumwera tizikumanirana pakati. Ndipo it was welcome aliyense anachilandira kuti azikhale choncho tinasangalaso panali beso kunyinyirika ndekumapitaso kwa kamuzu pamene popo tisamapange zimene zonkutaisana nthawi. Chachiwiri Chakwera ineyo kumene ana president Chakwera anasamusaso nawonso mmeti kubwera kuno ku Lilongwe. Ineyo chimene ninganene mwina ngati prison ija kuchoka kuzomba ubwera ku Lilongwe kuno kumene inabwerera imene ija ndiyosavuta. Chifukwa prison kumuzuzu maprison aliko pakati pano maprison aliko boma lililonse maprison aliko. There is no need kuti munthu ngakhale wodandaula kwambiri kuti prison yapita ku Blantyre, prison yapita ku Lilongwe ayi imeneyo isiyeni. Koma meki chimene tikunena nditichi kungoti mwina abegani alibe mavepani eyatekuta. Koma meki pakati pano kuthandizira tonse akumpoto kumisuku kuti tithandizika pafupi ukuwa inabwera pano. Osati kudela president ayi kwa mwina mvetsesane izabi mmene ndikuonera ine zikoma. Tathokoza Mkandawire ku mpoto zikoma kwambiri. Tikafika pamenepa ndikuti sitimathirapo mulomo yayi zimavuta pamawa timafuna timve maganizo anzika kuti akuti bwanji
zimene zipeza nzakuti anthu amene aomba khoma kuti mwina amafuna apeze mwayi oti azisayinira contract kuti inu ndine pano tikugwira ntchito yokusamalirani anawa, samalira nyumbayi, komabe ndikadzachoka ndidzachoke ndi pension. Anthu ochuluka anena kuti zimenezo zili bwinobwino kuomba khomako anthu sanadandaule nako. Ochepa chabe ndi amene anena kuti komabe tatiyeni tichite consider ntchito imene amagwira anthu ndi yayikulu kwambiri imeneyo isiye choncho. Nanga tsopano nkhani ya MEC akutero kuti mene zilili mungongofunika kumvera kupita ku Blantyre. Ena akuti ayi zimenezo sizoona. Pa Central Region pano ndipo fikira wina aliyense. Awa anthu atatu asumira muthalikawa sodalakwitse. Kodi inu mutakhala inu mpanga chiganizo chanji pamene mwakhalapo muli inu mmene mukuwamvetsera anthu amalawi akulankhulamo? Nkhani zovuta sitikuziwa kuti zitha bwanji. Iyi ndi Luntha Television, cholinga chake ngupereka mwayi kwa amalawi kuti adziperekako maganizo pa ziganizo zikuluzikulu zimene zimachitika mdziko muno. Moses Makawandiro langa dzina, Hobson Kambeta akadali pa makina chifukwa 7:30 Fales Chizombe akhala kuwerenga nkhani live pa 8:30 pakhalenso pakubwera Adoration. Inu ndine pakachitikaso nkhani ndiye kuti tikumana lolemba, koma mmene zateromo ndiye kuti Luntha sinayankhulekena kalikonse ayankhula ndi amalawi. Tiziona kuti zitha bwanji. Mukhale ndi usiku wopambana. Mwakoma nonse, babayi.